shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2022 ning October shata praw 10 ya shana na buga shiga ni hpe tang shana sa wa sa na re. KIA masat 7 dap ba, masat 46 dap dung ginra, Sawlawt lam, Changyin Hku mare makau kaw October 9 ya shana maga, hkying 3 PM aten hta, Myen hpyen gumshem dap ni a mawdaw hpe KIA hpyen hpung ni lu rim zing kau ai lam nga ai hte, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw Hkairam magam dap kaw nna, muklum kata sipmaw sipmai ni hte gun rai hpan amyu myu manu rawt nga ai re majaw, sipmaw sipmai hkai lu hkai sha lu na matu, nshung sipmaw sipmai hkai bawng ni hpe garan ya nga ai lam, Hkairam magam dap lit hkam kaw na tsun ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. KIA masat 7 dap ba, masat 46 dap dung ginra, Sawlawt lam, Changyin Hku mare makau kaw, October 9 ya shana maga hkying 3 PM aten, hpyen lang arung arai htaw shalai ai Myen hpyen gumshem dap ni a mawdaw hpe KIA hpyen hpung ni lu rim zing kau ai lam na chye lu ai. Lu rim da ai mawdaw gaw, Land Cruiser mawdaw ahpraw hpan rai nhtawm, dai mawdaw hta woi maw Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 58 kaw na hpyen la marai mali jawn lawm nna, sanat laknak maju pala ni mung htaw lawm ai re hte, KIA hpyen hpung ni ginra shim lam la hkawm ai kaw, mawdaw hpe gap jahkring ai hta, Myen hpyen la ni hprawng yen ai majaw, sanat hte hkan gap jahkrit ai kaw, marai masum asak si sum nna, marai langai gaw hprawng lawt mat ai lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Lu rim da ai mawdaw hpe wan na jahten kau nna, sanat laknak maju pala hpe gaw, zing la sai lam matut chye lu ai. Lai wa sai August shata 24 ya shani hta mung, woi maw ginra, Bum Tawng, mawdaw lam, Sani Hku mare lahta kaw KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni ginra shim lam bungli kawan hkawm ai aten, kani nam hpam htaw nna, Pang wa maga de lai lung wa ai Pyithu Sit magam gun ni hpe, kani hpraw kawk 66 hte hpawn rim la lu ai sha n-ga, sanat laknak mung rim zing la lu ai lam nga sai re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw Hkairam magam dap kaw nna sipmaw sipmai hkai sha lu na matu, nshung sipmaw sipmai hkai bawng ni hpe garan ya nga ai lam Hkairam magam dap lit hkam kaw na chye lu ai. Muklum kata sipmaw sipmai ni hte gun rai hpan amyu myu manu rawt nga ai re majaw, tinang a nta wang shara ni hta mai byin ai hku ladat shaw nna, sipmaw sipmai ni hpe hkai sha lu na matu, ya na zawn hkai bawng ni hpe garan ya nga ai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpung, hpung pati shamu shamawt, woi awn komiti kaw nna lit jaw shatsam ai hte maren, jawng ma ni hpe lata tut bungli shang ai hku nna, hkai bawng bawng sharin nhtawm, ya na zawn mung shawa ni hte dap shawa ni hpe sipmaw sipmai hte namsi namsaw hpun bawng garan jaw ai lam hte seng nna, madung yaw shada lam hpe Hkairam magam dap lit hkam sara kaba Gareng Brang Seng tsun ai. Yinam ta hkai na matu hpun kaba namsi namsaw hpun hte, nam maling hpun ni ndai zawn re hkum hkra ma, bai na ndai nshung si mai, yinam si mai, ndai zawn re si mai li ni hpe ma, si mai bawng ni hpe ma, kayat karan ai ndai zawn re galaw. Rai yang e, anhte yinam kaw hkai na matu namsi namsaw gaw sen 5 jan sai. Ya ndai nshung si mai gaw, dai ning jau jau ma kaga de na du ai loi yak na jau jau lu sha hkra ngu na, anhte kunsum ni galaw rai na, ndai ni hpe ma anhte ban da ga ai ya, chyinghkru chyinghkrang nshung si mai, chyinghkrang amyu hkum, dai ni hpe bawng na ya lu garan hpang sai hku rai nga. Tinang a hkumhkrang hkamja lam lu na matu, tinang nan hkai shatut hkai lu hkai sha ai lam hpe galaw ga nga nna mung, sara kaba matut tsun ai. Nshung si mai gaw, gat kaw na tum mari la na wa ban na bai hkai na ngu ma nau, n loi ai hku rai nga. Dai re majaw gaw, anhte nang kaw e, jawng ma ni hpe tatut woi sharin let, hkaja let, nang kaw e ban da hpe wa la na, hkai yang gaw grau na, htap htup manu na re ngu, anhte Laiza kaw gaw kadai mung nta htangra lamu ga law law lu ai mung n rai, nga ai mung n rai re, dai hkai sha na hpe sha gaw bawng, 10, 20, 30 ndai hpe sha gaw nang kaw na wa la na, hkum hkra di na dai hku hkai sha, tinang a hkamja lam kaja na matu gaw, tinang hkai, tinang sha, tinang rem, tinang sha re de, ndai de du wa hkra shakut ga ngu na, ndai hpe madung htet mayu. Du na ten hta mung namsi namsaw hpan amyu myu hpe lu garan jaw na matu, hkyen lajang nga ai re hte, ya ten du hkra rai yang, yinam aten hkai na matu garan ai hkai bawng sen 5 jan nga sai re hpe mung chye lu ai. Hkai bawng garan jaw ai lam hta, ginjaw ginra kata na mung shawa ni sha n-ga, kaga ginra de na mung shawa ni rai timung, tinang ra ai hkai bawng ni hpe sa mai la hkai ai lam tsun ai re.